Kani ka domi kini jadi likely copy kini ka domi jong ka kasi Bible haswa bi bahasa Kras nga haban page man puli yang ka man kini yo kidan kijing bakla ka mo sign but kini bade ka testament ko tumai isama ki proverb tikani ka UV kasi Bible UV but kiladon shibun ki jingbun bet biang hakado jang format teki bade poetry kinwan hakado jang poetry but close kaya jang close but ki benta ki ba don kam kung ki kentin ki ba menta ki shamstom ki ba kinyo ki jingun ki ba kum kita ni la bu ki po jang ki footnote tekani kade ka khalai tarik ke jong Julai akhir akuwe aku benda dia yang dengan demi buat ni dan sign ki kenang ba kan long ke teks ke wabit ke biang nak entah mention ba pi yo hati jong ki buat puli buat pusan yang ketin ke jangan mulai to bagi poi yang ka kitab chronicle kan ka nong sao bat ha kan ka khot ke bar pho hang ni ti lor jo ni karte tilon idan ini dakasi b iba dan kendiat ke jingen tho hang hatrai tang ya pe hang hatrai hang ni kidan kini kentin bat orina uben hanan bat utilon to kini ki kerteng kidan haki edition barim jong ka Bible kasi Henry Kim Shimdan haki edition ka Bible kasi panni hadin tibali kini ki long ki badan kami ni bangin kedaw ni ka long namar haki ki edition ki bakam hadin kini ki likely ki kerteng ngado nani bar orina hado ni hau tilan kamut ki ja ti namar bangin la ya puli benia amha anak ko ikalan jo ikalan ni siam bakedan ni jingja umtagi pendung biang kanang ba kanum dan kejing thali habangnya nujor hani bat kiwi pedeki version to ni puli ya ka sam ka balai pusau bat ya kan ka sam ka ba shispa khat khandai ni shispa khat khandai ni nin syam yakini ki dak ki jing speldak alef Bet, Gimel, Dalet, Kunta Terter. Nantahang ni ruah sama sepakat kendai. Ilap kini Alef, Bet, bat hakibai pada ki bentaki bubur. Kumhang ni Gimel, Dalet, bat Kunta Terter. Tekini kidai ki jing spell dak ya kidak tho Hebrew. Tibalai bikini kidon hang ni kini ki artli kisam ibu huni kerpang tang kini ki artli kisam da kidan hakibe ki kisam tu kalong namar ban yathu yaphi ki baye puli ya kot bakasi baya kini ki artli kisam haka ketin Hebrew ki tho eka hakar kom ke baitanan kemut lada ni kidaw huni alef
kemudian kawai pakawai ka line ka badan ha kani ka dekhon lasdang yaka da utau daktho Hebrew alef kemud ka kentin ka pasdang dau alef yaka lada ka line kong sedang du alef ni kanu nu kentin ka don yau alef kum u daktho baning kong kemud kisdang kumtan hakalan ke baaru sedang miang du alef dan ni ke ketin ke badan du alef na sedang minta kalain ke walad kum ta ter nang ta da ka dei hakani ka bas kani ke babut ne ni beth ude udak tho Hebrew baar temut hakalan ke baning ru sedang da kentin ke badan ningkong du ta udak beth nang ta kalain ke ba aru kumju ke walad kumju sa kumju nikat badan te kilain hakani ka dekhot ti lada dei gimel ru takamut hakalan ke banikong lu sedang daka kantin ke badan du tau gimel nanta hakalan ke baharu sedang kumju te ya kani karkom bu kumni ngibu tang ban supun I bakalong compare na ki we pada ki rukom thau poetry ki Hebrew ki start ki bu umta te ngi haktin kasi pada hak translation nadu kitu ki porman barim shim lala man le kumta te lada dei bekila kamut kani ka dekhot hangni kan sedang do a haktin kasi hangni pada kan sedang do ubi kamut mengi sedang do ubi laujong dai kan mut ya ka kentin ka ba ubi de udak tho baning kong jong kata ka kentin dia kita ngilashu bo khandiat kentin hangni kum kajing batai kum huni alef ni mu te a te hangni hatrai like hakal nong boleh sau nani ke dekhot not kum hangni hi pat don dekhot ye te ni bu ni alef ter ti saya puli kini kijing tho ni khanang ba kan khamshai na ka banta jongphi habangi poi testament go thmai ba de the gospel Lucas khatwei ha ka de khot ka ba khatwei nchem hamar hangni ba ki den ni kentin un panru ti ladan itu idak e khasi ya ki ba ki don ki jikin tho hang tarai to khatwei ti idak e hang tu un panru to kini ki lai kli ki kentin un panru kini kidei ki badon haki edition ki barim jong ka bible kasi tendre hakini ki edition ki ba kham hadin pade ki ja no kini ki likely kini ki kentin ini un panru ti ni penrung biang hangni namar ba kini ki kentin ki wanra ya ka jingmut ka basai baru ka don ka jingtu lang ter bar kini ki dikhol ki babut ti ni bu biang ye kita namar ba haba kim don pemut kejing puli ya kan ka dekat ke bakhat wei hang ni ka don khin diat kejing ko khamtam na ka benta jing kitu gi ba smart ban puli ban puson ba don puli bunia ya kan ka benta